كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ламаз дан ца мегаш йолу хенаш, уьш цхьаболчу Ӏелимнаха пхиъ ю аьлла, уьш цхьаболчу Ӏелимнаха кхоъ ю аьлла, иза кхаанна юкъе йогӀу уьш шайга аьлла. Иза, масалан, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц йолчу ханна, тӀаккха делкъа ламазан нисса малх, масалан, юкъа нисбеллачу хенахь, иштта малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чу буззалц. И хенаш ламаз шегахь дан ца мегаш еш ваьлла. Муьлха ламазаш ду уьш? Деккъа дӀа а хӀоьттина суннаташ ду аьлла цигахь цхьаболу Ӏелимнаха. ТӀаккха я делкъа ламаз тӀаьхьара, я цхьа бахьана долуш долу ламаз ду, иза а доцуш, вуьшта суннаташ ду уьш аьлла. А нагахь санна цхьа бахьана долуш долу ламаз и далахь, нагахь санна бахьана долуш долу ламаз муьлха ду, доькъуш долу ламаз санна. ТӀаккха вижина висина самаваьлла шен ламаз доькъуш дан мегаш ду цунна, и хенаш елахь. Я, масалан, маьждиг чу ваьлча деш долу тахьиятул масджид. ТӀаккха хьурмат ламаз олу-кх вай цунах. И ламаз дар, масалан, я жаназа ламаз дар. ТӀаккха иштта и меттигаш, уьш мегаш ду аьлла Ӏелимнаха. Ну, делахь жима разногласие йолуш вопрос ду, иза цхьаболчу Ӏелимнаха цхьадершна мага ца до, цхьадершна мага до. Ну, в общем, хьалаьцчи, иштта ду цигахь долуш долу хьал. Цхьа бахьана долуш долу ламаз эцу хенашкахь дан мегар ду аьлла. ТӀаккха цхьа бахьана доцуш долу ламаз, то есть суннату мутлакъ олу цунах. ТӀаккха дӀа а хӀоьттина просто так хьайн суннаташ дан лууш волу хьо. Иштта долу ламаз эцу хенашкахь дан мегаш дац боху. Амма фарз ламазаш-м шеко яц, хьо вижина висира, масалан, самаваьлла хьайде, Ӏуьйра ламазан хьо вижина виснера, самавели, самаваьлча малх хьалабовлуш йолу хан ю-кх иза, хьайн ламаз дийр ду ахь. Я, масалан, делкъа ламаз вижина висина хьо. Цул тӀаьхьа малх чу бузале бохуш Ӏийр вац, хьайн делкъа ламаз доькъуш дийр ду ахь. Иштта цхьа бахьана долуш долу ламаз эцу хенашкахь деш ду. Цхьа бахьана доцуш долу ламаз, уьш а дац эцу хенашкахь деш. والله أعلم.